sabar. Yang mana dulu? Jeblos ya, bentar dulu. Jeblos boleh bisa dijos. Lontang, sama mana? Mana? Hah? Lontang sama selap ya? Selanjutnya yang kelabu mata Jawa bisa dijos. Ya, kunci. Ini burung baru nih, mainan dari meja. Latihan di kampung nih. Latihan dari kampung pindah ke sini masih ngaprak-ngaprak. Dari Wonosobo. Oke, lanjut ke titik 1 ya. Oke, titik 1 yang kelabu ya. Kebot, kiri. Yo, bisa dijos. Sama. Tadi burung lo balik bang. Oh, close terus dia. Burung tadi balik, gue lepas lagi aja dah. Yang mana? Orang-orang kagak ada. Gue di sana mau ajak, Pak. Lontang sama batik. Biasa. Ya. Jos. Itu gue taruh di kandang tuh. Iya. Tinggal. Lontang sama batik, Jos. Ayo, Bang, saya di sini. Tinggal yang kelabu doang belum. Ada. Ya, kunci. Yo, tinggal kedua. Oke, tinggal kedua. Siap. Baru jalan 20 meter, Bos. Ada. Ganteng ya. Oh, ya. Kiri, Bang. Kiri. Hari ini lagi melatih burung bahan. Paling jauh nanti titik 3, berarti sekitar 300 meter. Buat. 3 dulu biasa. Gue campak. Oke, bentar. Bubur ya? Sama sudah ya? Ya, monitor. Ini harus sendiri. Oke, Tritus sudah dijos. Tritus Jamro sudah dijos. Yo, selanjutnya yang mana? Coklat boleh bisa dijos. Oke, siap. Kritis ya? Yo. Oke, pantau, tinggal. Oke, tinggal. Titik 2. Oke.